omurubiri okubwatia nigo kurigirirwa n'ebigoro byonsi. Chubuli kwita sene Kyandizi TV ngo kwaregania somolo birubo mokungu stengo editarane Dorcas Kemoma ningo kwaregani bene etunyale usanga ase obwamo naboko tobwati wetera ase nchera ye metanda asokotonyora asensemo ya Facebook buna Ndizi TV News digital asensemo yo mtanda o YouTube nyole buna Ndizi TV News nabo igo ase website tonyora www.ndizitv.net nabo igo wetera ase SMS nabo tumera wetera se number era se screen eyede bo igo 0792192834 enere number oranyale go tuikeraga iga ase egetaseni egeito nabo tambe mwacu murigira kira tikoriya iri Jumatatu kinsayibire ni goto kwato kusanga nabo basubati koru ase kinsemo chiro ngoro itura usi amone chiseko ase twabeto gotarera ase abasubati bakora emirimo emekongu mere kagaire ko banero eyabasacha ase bitukoriya rero nigo twakora itaro yeito goika ase chinsemo cha daraja moja ekikotoka imeyomo chobo songo ime county ya Kisii asabono togochikomera no mukungu stengo kigima omosubati okukorosia amagoro osokorusia amagoro ase chigari emirimo emekongu ntetengo ire yamase yama ungumanya mugani yeito etunyale gusanga ase obwamo karibu asante amarieta o ngakyokorokwa magitane gonkoro Dorcas mbora unanti engagere gucherutia peroka koko enda guchichurirwa bueno egasinko korane yugo tichamagoro igatara chamoto bongo korre gasi ega kenga ninge kwabere ko korre gasi na korre gasi sana gasi ekero cha gito korre gasi na jakirete naro yaringe etigi yaringe 06 ana 07 ni gracias ekawa bangana Corunaro kacha keroka kabe kari posta na vete posta ka koro ropa ka nini 2015 kama na wotamono taracha moja Kisii na kodre ku 2014 taracha moja Kisii mpaka bono iga iga sienere kunga ya bana na ende nere ndite mpaka bono iga siyo kora na magoro ko gotichura ogoticha gose nande ko sura magorande jekasiane chigari chosi pigongo ticha magoro chipiki chiba chigari na bongo rusineba na ne kanta na bongo ticho kogoro na kora na kanu chibesa na boigo asemirme yao ikijana to gachorega seyeiga yogo ticha magoro kwagenda mogondo kwagenda chiro biashara binde inkichage to ingikya kogote asega seyega egasi ye niko yango geti gwetera na temete kogenda ngati gankore gasi ya juakari ye gurubu y'abasubati gose toteba abakungu kanyora nganto kunyara na tima itingana kina ibore twa kanyora nganto kunyara na sababu kanyora sabantu bari gonto bako gamba igoro yamangana banga basacha bato cyane tanyawe mwe kitora akore kati wake sabu ngateba tingo nyara nateba yento kokoranka kore gasi ya engineering iyo abasacha nande bono iga bunande iga nje baka bono iga abasacha na abasani ba jeti mutinta itibakungu ya ndi tiri na bakungu tiri na basacha abasani ba na buto bara cheke gatukwana nitoseke bango ko gorompa tichera banga kana chibasa bagende nganje tabasacha mo kanya kwatemaro tebengwa ugatema mugondo gasimyoka magosha mugondo apa akatali sinyire ani ni bogo byo kombe na bankoro mabako 10 isboko abona nanje tega siye kubo saigo nandi nkora nyanje te nandi kora ngani twetando sikibe sakurire na bongo na ne bituma tindema kore entere kanyomba chibuni to nyakoragera na abana bandi ko yare gasiye amaene yankonye ira abana ekire kware ngero tebo mokeri yo gukina ona abana wa no bwata abana ekire kwa ngomoke
ngwa yani amachindo to chaona chechi kwa bwati chokore gasi dona ari gosoma none kero nakore titi natebe tenche nyendi ari ko nyarikana nari ko bomu engineer nigo nambia mamangu ndaite ko bomu engineer nandi ko enda ntagura maguru ichigari ntiche ama ndaite ko nyara agi mwana ne migasi yabasado ngamo teine rongo ko na mbone yagera mamo mintaka gata gakigasi yengo ngapinki bono mwana uri agwechanga ndoranga nere kundagi nandi nero nanjire mwana ko bwana ni nari ko kenya chisuguma igo egasi ne gasi osoma nete gusine gasi umuntu akora gasi kena egasi ena chete kande ko siga mu kamba gete naruko ina chagete nabu ogo chakana kwane nabu atoteri naruko lakini naona alinga so musatu yoro ko ticha nenje nondo hoteli ngore gasi hoteli tapi mankarigere rinkaranga egasi epakanya kore musatu ya kako ende chiro koseka ko ndando si ajete ko nyomba aira nasari no kia mazini na rosti besa nyora mbwate siringi 700 bago chana mutebi na koro seri chiga sa echi ngakani ngana ni ambiri ogenda de chiga sichai lakini pati mbaya agachaga sia amachari achita mange naruko akamuira akwa bona nkaira nangateba bono gano nkobeke masini kateba inche nkogole masini kaende se kiombe kia Kenya Women Finance Trust kaegu 50,000 kaenda ngagole masini katera kali ali somo sacho ali kokore gachaga kokora atanganya rabano teli mbosa kabata ibono nuko kore gasi njengo chande mangesa narunda sama ratanga ticha mago mwana no renge form 1 agasoma akakora wetere gasi yega yago ticha mago ndo bonya medical akaenda maatege ga medical ariko somero bonya gitari akakora ila chuoti akagenda agantigire masini epato nonde ngandire tegasi akagenda kisuguriti ayi Mombasa wana kore barua bya iko abo iburi bao n'abantu bamino mbanjira ntegasi okora ai nandi kwa sababu ngite ngasi bakora nengo nandinde bya okay nne kibono kwanyorete egasi yiga ugapakuka ugaikomo cyobosongo gaswabono kanyora chi customer aiga kero nachite bose kero nigete keroka abantu ngoteba baringi ngaki mukunguta guntichira kugura sai chigari cha turanzira ine bari gotabata umukungu aticho koro Nairobi ntoike ngabata yo musa minje mo gwanja mama ani yako nagokora kaya bandi bakateba tigato tinjele bana bakanyana ndi kosa bono nguticha buya mono nando koro kwanda baka Nairobi ande kuira nando koro kore buya kuira nagocha oyo maso yomo rero mbate chi customers chininge naki abantu baraba ukwana ase kenyoro nonye naso koraga igomete abantu baraba umukwana bali naki abantu baraba ukwana yaki abo tekero na chagete gasi abari gateba ngaki bono ga kiroche yatigere gasi yo chaka kokore gasi ya ngone lakini kabatebia sinche bono iga ene ri gasi ngokora nane ngaiti nganye ndi na mete nanga na so mete yuruti chama goro nsome ne ya ene ya gosoma goro yechi gari na rostiga bono na yani ndoranga na nya chama nande bono ingo nyora chibesa nandi ninkinata gite no eno yori kire bono nani kire ro ikobona abana bao mbagwanchire nto kokore gasi ana bana oyo moyi nere nanche to nyakora nero nanyi anche moyo onde nere ngokora ringa gachaka kora isikura kagende bibarua bya no yonde nere agakora nere akagende bya ebinde bona nandi pato nonde ngango na guitega sina nyakorage ina kiarogo dine chikira ya anti achi customer chao kero chigocha na kimoko chi customer chiana ninji anjete sana no bara wene wembanga anjete anda be chi customer chiana na bara wembanga anjete eto kemuna bono chusi na ruaraga lakini nibo na nyora kero munda ko minyoka gocha nyomba na mabere ngaki aki mubungi itoruara aki mubungi yambo nyomba mwana nga nyoma mabere bakanga ndo cheni ngani ndo ata chi customer aki ani kabanja kaya chigari bago paki chigari bamyoka gocha nyomba bago kanga tere baki mbuya gotwara basana okay asa wancho muri yani goto genda te gotwara engambo no mukungu stengo omosubati Dorcas Mora oyogo ticha amagoro gaiga ase semo ya dachambiri asbono atwerere umoga noye na kiabeteka gochaka emirimo ye eyeiga asbono tetenkwira asomoti moko omoke elinde to koira na tunyala ukwana amange nara ya gwetera ase egase ye yaye kyagena makongu tari kubora ase chime chigase gosa sense mochinde chonse igoto basagosuka to basaka gendare enero ndise TV obwanso bwomogose
esukuru yokurwa morokereria yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyomuchukisi nige ukumanyebuna nigo bakurwa morokereria yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babwata mabaga asechikosi chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work, Voigo, Nkwegeria Bare, Theatre Technology, Amaigerio a HTS, NASCOP, Nkurwa Bare. Nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council, Gusenek, Asebali bakurwa tambe, Mbabwate chi hostels, Chokomenya. Nigo bare a senyegitari ya Ram, Ereange nekigambiro kia Kisi, Low Courts, Mbabwatoro Sagyaronde, Ange kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi. Apply riba gabono as a PO Box 81-40-200 Kisi Gose oa Kisi miasi namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gose enotisano na yemo isano na enoti marakabere ibere isano na isano nemo Gose enotisano na ibere isano na kianda inoti isano nemo inye kianda nabokubarikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. Chumorere ni gonko kwarikania ase ntunda ya kabere meyo video bwe mukungu stengo ase togendrete bono se twaseira sensemo ya kabere ase bone gatwa nyorire oyomo bwechi customer cha omongina mora oyibona abirika okorera obokoreri bwaye tete atotebye ngaki orocho bokoreri bwa nero kubaroseria magoro wefundi yino asa muri tangoro kushwa biashara ande oyo isitaunia mora goto mu antita senye njega sia ga korangora ande na ba koroseria ko ngoisa oro muna boni ge na jire etai na tambe ekere bujaiba ande na bondi tigete ne mirmo ande na ere to go chika na mona ga ro taro chika no mosata kwa ga oro simirmo ya go ga na to ngoisa lakini mora senye ndumo mukungu na babe sele kana kweli na ndo na mani nga sarare na tambaro ko kweli tuja akia ko ga tapa na ko ro twisa eka ko to mwanje ko ko ga ro modo to ro ege tenga ninga kia bele ga ko korose obeire okay nja senje orando seria nge mia kebere no mwato ga to okay oisana getano bokore bwa abongi sana getano bokore okay asante sana mwanchu muri abu negativo so negati echi customer cha yamora oyibono obeire ga konyora obokore likuru ase mora asoko moroseria amagoro ndete tuirane ase ensemo yaye mora erinda aranya wotwerera amange anatotebi nga mechando kiria wetera ase ensemo yega yobokore likuru turagenda ase ensemo yemechando eria wetera tiangara tengaki competition yometegeti ase meremo bune yega yabasacha ngaki competition nibo sege tukuru ase abasacha bande neki emeremerero ai ase meremo ya nero nje ningi sanege tenga ko korande sauri chinga kichiji ke bana yege tabasacha bakachaka kuanga abasacha bamwabo bande terega siga bate bumukungu kwa korega singiya kubo musacha ina seki nje kona rosiyo ko mne pigipigi ya chirega ibo montago itikia nani na bako gendo chako chakare kali ko chabu sai nga nari yatekire ya go chakare no magako nga no matema etairi na rosati na nereye na njira rabina mutebia santi bona karibu na ande nyero ko tuachingia bara gutaguranda magoro machingia marina beka gutaguranda chipigipigi na chingia magoro maiya ibo ni nganje tega siane na ande ninkogete nere asense megiga ngaki oroche abasacha babumbiya bakoira gosembale bakocha barango abasacha barago turubani abasacha barama yamono ko abakungu nje tintageti mangana abakungu penda wanaume ari nabasani bani nje nabasacha nganje nje no mosani bwa abasacha ndi mosani abakungu da ati ndi wakara na bakungu ya na bakani teri na tigete ko kenyesu ada ngo so asaba sacha gachi yako nabaga wakete na nje bako gamba buya abange babugore tichi namba bako ngakeranga yore abatei na chira koragira
lakini jo tichera to ronde ta yorangi na ira na goja ngata boticha go ni nganje taba sacha sana igo bono muswati na lete gari yaito kumutichera ni motichera ta guitika kuruchi besa buno musacha akuru mokungu bakakomine nga chiba sankuru besa gitu nabona tutakere bono no bugambyo bo mugaka ruto bwa kongire igo bono gato gutichera kira kamyambiri Nissan bune Transline twatichera lakini mukungu ale tawa te yabwatemi iri enkoro ya uru igito tataitu wana kinganchira tawa sacha nga abasacha bakora ngekasiene nkongo mukungu akakora basuboka kurwebesa kubwo mukungu okay imechano kikwa beri ko wetera sente meyo bokole bwao chando teyo gatu ngasiane naipenda mechando teyo tatika nche bwana sengwe kana tange mechando teyo ngasira bonkore ntero abasacha most abasacha nabwo abange bakondetera nandi bagogete na injira nandi bagocha barambutisia baramberesia muntu cha gosibia gari ochaga igonya gontenge gasieta taro kwa mwetu abateya sana igo mechantu no nya nechinga kinchiro konyora buna mbure igotwa andake tolito asendo chibunore igora asale wazi turi kunyara ko kogenda kuiga makoko gendera na mirimo yao ejunero te ko mechana wasi harore de kero impura ya turu tatebe nabo toko imoka twa tuwe machine twa tuwe binto amenya tesa mwane yire sabu semete narindo kakini ntene no nindigerete machine ya de bune na bero age go sirapa na chana igore gasi na seki neze nje bana ntunya go sabanga ga kyo muga karende oyo twa chora simbarat otaka tafanya seti ga yechi pigipigi na intuke ke mbura ya ture ndu to siaro ko tuiga magabu saba mura bechi pigipigi rende ba ge go sina ndituira na zega se aina ero changamoto tura tebyo mugaka simbarati nganto umiete saiteye ase toko igama ase moko igama makorero bakarero gwande inga munyaro ko ntare orasemere mu buneye naye kwa mosungu mete gose kwanya kwate mwana ndo abwati chimbaratiro chawo gose ban baba wanja nje bosipi bangweta abana bane mumuro ya mane chinyoro ko isabu bosipi iga muna nare ko chaka nkachaka nkabundisa buno yo bana tore nere na mabundisete anda kachaka nyoro musani ondera kamotebi gasinere Mombasa nero yo yechisu ona ko ndo so igasi yechisu nyako wakororo takera chite buna bona cho mutumuka se amatuka make na madaiswaga ando chaka gosinu ntamagoro nyora tibe njani abana bane nabo bariga onye ni uri umunyagitari uri ko Somalia ari ko soma matega iga bagwika marago abegete chianga chinda bu smart sana bagwika marago abo munyako ando chirusio rutanyomba orunda goja se machine oro asichiba sagino te mama tingo kwa na siringi echine chiana na njira mate yechira chiko gora chianga den nayo kwarorekana umwana yako ara abegete iga ditukoria chiro morale tata chambiri o chakari smart bikoro to nini era yoka igo nganje tabana bana umwana onde nare onyako kaniemerimega andaka somere ekagera mabango igatorenga abana bagosomera emirimo buneye igase chifuru omoka gotebeye nero nkwebundisa manya kogenda kisi bodytechnic isomere kogenda turagita wana nero ni turagita goteba mame yena bango somere manya kogenda somere imanya kogenda turagita niye gonsalekera nero salinje we bona ayena kyo kumotei bona aigona bonta getego igai no mwana chio bisinga mwana ali ko motienyo bisi eitinye tageto chibesa chiago chikuja kigima kigoma mwana wani chiana chiko chaiga naso yumo uko na tara nacho na kora so pigi chiko tigara na be ka buche ni na kanyo mwana ni school ali kanyo motienyo bisi ngali ke na ile se wake sabu na bali bali kira batanga bali kira na ke ga sie ngo kora ngo nyamba buwe bwate chibasa chiko okay andake ase ensemo kwanya ko kugani gotige mirime iga olengeri ngabono lera mirime yando siriga bono ngotebi bono na romo muro mutangi nero gibono utanganite komanya agasoka kuruga igaka gende gasi Nairobi ko ika Nairobi aganya saka makonya ka Dubai iga tebete nga mama ndaite kugoteneni gasi nkobekere duka gosegende kire ngama ndaite ngokora pi iga sienga kwa ngamukani ambekere tuka mbero ngama taibona tinkari kujibona tato mwana na abuyaya iga sienga ngokora bakakaenga kinkokota ntebe ka kinaro sirebona igantigere na inda bachoko igega
egasi nero yokogokora tubwati gasi ende gotera na mugondo iga okogera kuragene kwa magocho egasi nero ngokora ne akakwere ndakamesa karimbe gete iga obonto iga nanyana ribintara egasi taracha chikari chitaracha na ikarasa ari nanya koereria abantu nende bisota biri biria aro nanyore besa kurugari nero nanyona mabe igo yoka nero yasomiria abana yoka igo nsege tukiora abana abari bakorete andaka matemono nya form 4 bari barase chinka baganyete chigasi bakore chi university ninkimbo semi kiora ababwatukire nchega kimutambe ngotebande iga muntu to basa go chaye gasi tago teba ngegasi ene yobo chabutocha muntu nde bwesi bwerwete abo mwana okorete esukuru ore isiko gasi ero na igwete linde momo gakagachagu ogoteba ngakuna kasi egasi ero soma lakini gasi teya egasi neye chuakari nere gasi bonega nde bwesi bwerwete gokore gasi ya chuakari injungonya gogotaka ngo bundise kaiga nonde ange go bundisa njungo bundise naye mambie ndonyo gasi ya okore lakini okwanye yo bisirate yande njungo changamoto ne ringa injumba bundise ntaragota inditai okay asante kigimo mwacho morigere tokuwakira ngambia mono aso okobana into asokorigere mukungu stengo bono twikire omwaeri obuna mwaigure egasi ya magoko nera gosegeta abantu basoe erinde banyale kwenyorera engeri yabo yakira rituko goika eikende kendera kubwatia emeroberio yandize TV nabo bwanso bwo mugusi erietari ana Dorcas kemuma twara oburigere obya imeyandize TV. Okay, wonondete okogoro koiga bona iga bono nindate korusindi gyo kogoro koyimbeke ngongo gotagura kaiga iga motega natagura iga raundi na korusi kana na korusi na rigichi chuma chiri nchira ari kara koiranire ise manchira aje jumechi nabwata naso ika otega aga naso ya naso iri narusi okogoro korusi ari mwengo beka kando neke kando nare tokogoro koina na kwabeka komoika nare kwaga buno ina kinaro gwaka ne chume yunga ngonda kanolenga gasi yandake ni chorachi nabo tanya yako gara bako ugwani aye chume nditabori ai mwancho morigere ne chuma ndito kolende mungina no munyanya to wake elimu wa asa walenza ngana ogotaka kakwa guse andi kuruse twonjora andi twaka kwa guse twabeke taidie nero bane gasingo kona andi nganje eyo tanyare itoko nya kai ine ndito ngase nditamaye kwa maya gasoigo ojeego pero jema oro jena nyale ninjo kobeka kwa manyakorro okoboro ama che okobeka iga iga ekara wakire gabano kwa ratagoro ko kwabeka ise kwa maya kwa kwa maya kwa ka agini ayaba ko akelimu ai tata ahora amanya negasi ahora macho ngire korendo mo ina Dorcas nona erenko nyarare egasi yo